Мэҥэ Хаҥалас улууһугар Майа сэлиэнньэтигэр бэс ыйын төрдүс күнүгэр быйыл иккис төгүлүн Илин эҥэрдээҕи инвестиционнай форум ыытыллар. 2013 сыллаахха буолбут бастакы инвест-форумҥа нэһилиэнньэ олоҕо-дьаһаҕа тупсарыгар, бэйэ оҥорон таһаарар аһынан-үөлүнэн хааччыллыыга туһуламмыт биэс бырайыак экспертэр биһирэбиллэрин ылбыта. Биир бастакы биһирэммит бырайыак Хоту тыа хаһаайыстыбатын потребительскай кооператива алта аҥар мөлүйүөн суумалаах творожнай маассаны иһиттиир оборудованиены, ону тэҥэ араас кээмэйдээх пластиковай таараны преформаттан оҥорон таһаарар уонна ыраастаммыт артезианскай ууну кутар установкаларын ылан ситиһиилээхтик үлэлэтэ турар. Балтаан мөлүйүөн диэн бюджет харчыта туох безвозмездно бэриллэр. Бу наһаа тыа хаһаайыстыбатын бу нэһилиэк кооперативтарыгар наһаа туһалааҕар көстөр эбит. Киһи маннык үлэлии сылдьар киһи таайар. Билигин ити проекторы биһи үлэҕэ киллэрэммит ити көрдүгүт. Тигинэччи үлэлии олоробут. Ол түмүгэр биһиги билигин үүппүт сыанатын үрдэттибит биһи быйыл. 10 солкуобай оҥортубут, круглый год. Үүт туттарааччыларбытыгар. Тоҕо диэн, производство кэҥиир, хаччы дохуот баар буолла биһири үрдэтэр кыахтаахпыт. Павловскай бөһүөлэгэр 2007 сыллаахтан тэриллэн үлэлиир Лена атыылыыр-эргинэр киин 720 квадратный метрэ иэннээх овощехранилищены 2012 сыллаахха тутан үлэҕэ киллэрбитэ. Тэрилтэ бастакы инвестфорумҥа 30 мөлүйүөннээх бырайыак киллэрбититтэн тутуутун чааһыгар инвестор көстүбэккэ 8 мөлүйүөн суумаҕа приемнай бункер, транспортернай линия уонна электрическэй погрузчик, анал массыына уонна вентиляционнай оборудование ылан үлэлэттэ. Салгыы тэрилтэ өссө икки бачча иэннээх хранилищелар тутууларын туруулаһар санаалаах. Оччоҕо кыһын устата оҕуруот аһын арааһын харайан, удамыр сыанаҕа үөрэх тэрилтэлэрин остолобуойдарын уонна нэһилиэнньэни бэйэ үүннэрэн таһаарбыт иҥэмтэлээх аһынан толору хааччыйар кыахтанар. 14 сыл кыһынын буолла дии. Олох үчүгэйдик кыстаатыбыт, туохтаабакка, үлүппэххэ, ытыппакка диэн. Именно бу откотпут диэн билигин бу хотупу хиэмэтигэр ыарыылаах кэлэн. Быйылгы инвестиционнай форумҥа кыттар улууспут урбаанньыттарыгар бырайыак суруйуутуттан саҕалаан туһааннаах министерстволар, банковскай тэрилтэлэр специалистарыттан турар экспертнэй комиссия иннигэр хайдах тахсан тылы-өһү тириэрдэн, бырайыак көмүскүүрү үөрэтэр семинардар ыытылыннылар. Быйылгы форум уратыта диэн биһиэхэ Кытайтан тиийэ кытта кэлиэхтээхтэр диэн кэтэһэбит. Ону тэҥэ тыа хаһаайыстыбатын хайысхатыгар бу Илин эҥэр улуустара уонна Мэҥэ Хаҥалас үрдээх интэриэһинэй проектары киллэрдилэр. Республика олохтоохторун бу форумҥа кэлэн кыттыыны ыларгытыгар, элбэх идиэйэни кэлэн ыларгытыгар биһиги ыҥырыахпытын баҕарабыт. Илин эҥэрдээҕи иккис инвестиционнай форумҥа биһиги улууспутуттан 12, Илин эҥэр улуустарыттан аҕыс бырайыак киирэрэ былааннанар. Екатерина Ефремова, Максим Никитин, Василий Петров, Саха телевидениета, Мэҥэ Хаҥалас.